występują babcia Halinka, Pat, Mimi, Bomi, Kevin, Samek, Stefan, bliźniaczki Nora i Lili, Henryk, ma Barbara, Harry, Cora, Sara, Zoe, Max i 6 rano. Które godziny? Wszyscy śpią. 6 rano. Idę sobie zrobić śniadanie. Barbara. Dzieciaki jeszcze śpią? Chyba się budzą. Idę obudzić dzieciaki. Okej. O, już widzę, że robiłeś sobie coś do jedzenia. Tak. Teraz Billy. Nora. Która to godzina? 6:05. Idź sobie. Idę ci teraz zrobić śniadanie. A ja obudzę innych. Dobrze. Sandra nie mój, dobra? No dobra. Bo ona ma na później. Okej. Billy. Wstawaj. Idę dziś do szkoły? No, musisz. Niestety. Idę. To chodźcie, możecie teraz iść do mojego pokoju i poglądać telewizję. No dobra. Muszę najpierw przenieść Mikę do innego pokoju, żeby się nie obudziła. Czekaj, jeszcze nie. O. Dobra, dzieci, możecie sobie tutaj chodź. Nora? Dobrze, dzieci, to wy sobie pooglądajcie telewizję, a ja wam idę zrobić śniadanko. Dobrze, tato. O, przepraszam, mamo. Nic się nie stało. 5 minut później. Dzieci, śniadanie jest zrobione. Czyli już jest 7. A dzisiaj mamy na 8. No, więc może idźcie się na razie umyć zęby, umyć twarz, a ja przygotuję Sarze i Kat śniadanie. Dobrze. Już muszę spakować szybko moje książki. Spakowane. Mama, podbierzesz mnie do szkoły? No jasne. Śniadanie jest zjedzone. Idę się ubrać. Mama, podbierzesz mnie też do szkoły, do pracy? No jasne. Tylko się ubiorę. Dobra. Idę po auto. Nie chce mi się jechać do szkoły. Ale musicie. Dobra, to ja tutaj już cię podwiozę, pójdziesz sama dalej. Dobrze. Pa, mamo. To ja też idę już do sklepu. Aby nie przyszedł dzisiaj pan Romanek. No. Dzień dobry. No dzień dobry. Czy bym mogła prosić kupić tą różę? No jasne. Proszę. Dziękuję. Ile płacę? 2 złote. Proszę. Dziękuję. Prawda. Dziewczyna. Tak ma. 5 godzin później. Ale ten dzień w szkole był męczący. Pójdziesz ze mną teraz. Nie! Pomocy! Cicho. Przecież tu nie, ja tu nic nie widzę. Pomocy! Pomocy! W domu. Henryk, Tak. widziałeś może Kat już od 5 godzin nie ma jej. Nie widziałam. Już zaczynam o nią martwić. Poczekamy jeszcze godzinkę, zadzwonię do niej. Może jest u Maxa.
Może? Zadzwonię do niej. Okej. O, tu poczta głosowa plusa. Co, odebrała? Nie odbiera, zaczynam się martwić. Zadzwonię po babcię i niech zostanie z dziećmi. My pojedziemy ich szukać, jak ktoś się porwał. Okej. I co, przyjedzie? Tak, już powinna być. Okej. O, cześć. Cześć. To my idziemy szukać tej Kat. Dobrze, A ty a ja zostań. zostanę z dziećmi. Dobra, to chodź do auta. Już się boję, a gdzie ona mogła być? No, Wiem, zatrzymajmy się tu. Muszę ci coś powiedzieć. Wiem, gdzie ona może być. gdzie? Pamiętasz, poprzedni właściciele mówili, że mamy na tą działkę opuszczoną, bardzo uważać. Tam jakieś dziewczyny groźne chodzą i porywają dzieci. Musimy tam sprawdzić. Tylko musimy wezwać policję, Tak. bo ona może nas uwiedzieć. To chodź, na chwilę w autach się schowamy. Idę po telefon, zostawiłam w aucie. Okej. Halo, policja? Chyba uwięzili jakieś dziewczyny, moją córkę w takiej dzielnicy. Dobrze, już jedziemy. Przyjadą. Okej. To chodź się na razie pod dom schować. Okej. Jedziemy. Dzień dobry. Dzień dobry. Jestem policjantem. Tak. To pojedziemy razem na to miejsce, czy mam sam pojechać? Lepiej razem. Dobrze, to chodźcie. Dobra, to najpierw mi powiedzcie, gdzie to jest. Jedziemy tam. Zatrzymajcie się tak parę jakieś daleko stamtąd. Muszę tam sam iść, bo może was uwięzić. Dobra. Czy miał jakieś rzeczy ze sobą? Tak, torebkę, w środku podręczniki i telefon. Jaki kolor torebki? Różowy. No dobrze, To zobaczmy. jest taki kotek. Tak, dobrze. To idę. Cofnijcie się trochę i ukryjcie się gdzieś. Jeśli nie przyjdę za 10 minut, ukryjcie się gdzieś. Ukryjcie się gdzieś i zadzwońcie po pomoc. Dobrze. Dobra, mam kajdanki. To tylko nastolatka. Chodź, szybko, uciekaj. Chodź tu. Nie, znowu mnie znaleźli. Idziemy. Do radiowozu. Siadaj. Wezmę pomoc i z tobą pojadę. Dziękuję panu bardzo za uratowanie mnie. Nie dziękuj mi, tylko swoim rodzicom. Oni wezwali mnie. Dobrze. Tylko następnym razem dzwoń po mamę, jeśli będziesz wracać ciemno, tak wieczorem. Dobrze. I uważaj na te osiedla. Do widzenia. Do widzenia. Jesteś, nic ci się nie stało? Nie, nic mi się nie Chodź. stało. Masz szczęście. Jutro chyba nie pójdziesz do szkoły. Nie, bałam się strasznie. Chyba nic ci nie zrobiła. Nie. W domu. I co? Cześć, Kat, już cię bałam. Tak. Zrobię ci ciepłą kąpiel. Idę nastawić wodę. Dobra, masz już wlaną wodę, możesz iść się kąpać. Ale to była super kąpiel. Teraz muszę się iść położyć spać. Mamo, tato, mogę spać dzisiaj u was No jasne. i poglądać sobie telewizję? Jasne, jasne. Po kołdrę, bo mi jest strasznie zimno. Przykryję cię. Dziękuję, babciu. Proszę. Wszyscy już śpią i
Wszystko dobrze się skończyło. To był nasz pierwszy odcinek z LPS. Za niedoskonałości bardzo przepraszamy, ale to był nasz pierwszy odcinek. Tak, i łapkujcie, komentujcie i subskrybujcie. Myślimy, że filmik Wam się spodobał. I bardzo przepraszamy, bo nie wiedzieliśmy w ogóle co nagrywać, jaka tą historię i tego. No. Więc jak coś się Wam nie spodoba, to sobie bardzo przepraszamy, no ale to jest nasz pierwszy odcinek, więc możecie być wyrozumieli trochę. Więc pa, pa. Więc pa.